Рахазвайди Дагъустандин радио я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлубур. Москвадин вахтуналди сятдин 1-даз 10 декьикьа кӀвалахнава. Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Квез и чӀаван хийирар. Эхиримжи хабарар гузва чна. 14 лагьай декабрдиз, нисинин сятдин 12-даз, Россиядин Президент Владимир Путинан еке пресс-конференция башламиш хьана. Пресс-конференциядиз Россиядин вичин регионра, гьакӀ къецепатан уьлквейрайни са кьадар журналистар атанвай. Абурун арада чи республикадин СМИ-рин векиларни авай. Кьилди къачуртӀа, Дагъустан ГТРК-дин ва РГВК-дин, Дагъустан РИА-дин ва прессадин журналистарни авай. Пресс-конференцияда иштиракзавай вири журналистрин кьадар 1640-далай виниз тир. Президентдин гуьруьшмишвал 3 сятни 40 декьикьада давам хьана. Алатай йисуз президентдин пресс-конференция саки 4 сятда давам хьанай. А чӀавуз Владимир Путина 70-далай гзаф суалриз жаваб ганай. Россиядин Федеральный Собраниядин Госдумадин председатель Вячеслав Володина президент хкядай сечкийра вичин кандидатура къалурунин гьакъиндай Владимир Путинан къарардиз ихьтин баянар гузва: Владимир Путин вири обществодихъ далу акалзавай, Россиядин виридалайни машгьур политик я. За мад са сеферда къейд ийизва хьи, сад лагьайди, Путина сад лагьай чкадал государстводин, инсанрин интересар эцигзава, партиядин интересрилай вине кьазва. Путин Россиядин вири гражданрин партиядилай аслу тушиз виридан президент я. Адан терефдаррин кьадар уьлкведа виридалайни чӀехи партия тир Единая Россиядилайни гзаф я. Адахъ Россиядин Компартия, ЛДПР-да, Справедливая Россияда гзаф терефдарар ава. Кьвед лагьайди, Россиядин вири халкьдин патай вичин кандидатура къалурунин къарар кьабулуналди Владимир Путина 2014 лагьай йисан Крымдин месэладилай гуьгъуьниз арадиз атанвай вири политический къуватар сад ийизва. Пуд лагьайди, Владимир Путина гзаф партийрин векилриз абурун сечкидин кӀвалахра иштирак ийидай мумкинвални ачухзава. Гележегда вичин командадиз кар алакьдайди къалурдай мумкинвални ачухзава. Сечкийрин вилик кьабулнавай программадивай абур вири сад ийиз жеда. Кьуд лагьайдини, президент регьят рекьерихъ къекъвезвач, са партиядин патай къалуруни хейлин крар кьезилар ийидай. Амма Путина кьабулнавай къарарди халкьдин гегьенш хатарихъ галаз гуьруьшмиш жедай мумкинвал гузва. Халкьдихъ галаз рахаз алакьун им белки, им анжах Путиназ хас тир къуватлу тереф я. Адавай жегьилрихъ, рабочийрихъ, духтуррихъ, муаллимрихъ галаз ачухдиз сятерал рахаз, месэлаяр гьялиз, ахпа кьабулнавай къарарар кьилиз акъудизни жеда. Владимир Владимирович кьабулнавай къарарди инсанри гуьзлемишзавай суалриз жаваб гузва. Путинахъ галаз санал Россия къуватлу уьлкве жеда. Путинахъ галаз санал чи уьлкведихъ еке гележег ава, лагьана Госдумадин председатель Вячеслав Володина. Россиядин президент Владимир Путинан еке пресс-конференцияда гайи чӀехи пай суалар къецепатан политикадиз талукь тир. Кьилди къачуртӀа, Америкадихъ галаз авай Россиядин алакъайрикай, Китайдин ва Россиядин арада авай санал кӀвалахунин рекьерикай, Сириядин, Ирандин, Кеферпатан Кореядин, гьелбетда, Украинадин месэлайрикайни гзаф суалриз жаваб гана. Президентди Россия Украинадихъ галаз гьамиша авай дуствилин алакъаяр давамариз гьазур тирди къейдна. Ада Украинадин месэла гьялун патал Минскдин къарарни рикӀел хкана. Амма и къарар кьилиз акъудунивай Украина вич къерех хьанвайди мад са сеферда рикӀел хкана. Пресс-конференциядин са пай уьлкведин къенепатан политикадин месэлайрихъ галаз алакъалу тир. Президентди Россиядин экономика хкаж жезвайди, кьилди къачуртӀа, хуьруьн майишат иллаки алай йисуз вилик физвайди къейд авуна. Ада лагьана хьи, алай йисуз хьиз икьван гзаф техил гьасилна акур виликан йисар рикӀел хквезвач. Россиядин дугъриданни вичин халкьни хьана. Къецепатан уьлквейризни маса гудай мумкинвал ава. Гзаф суалар ЖКХ-дин месэлайриз, инсанрин инсанар пенсиядиз ракъурунин вахтариз, исятдани давам жезвай капремонтдин проектдиз, медицинадиз, образованиядиз, куьрелди халкьарин яшайишдиз талукь тир. И сефердин пресс-конференцияда Владимир Путина 75 суалдиз жавабар гана. Эхирдай инал атанвай виридаз президентди алукьзавай ЦӀийи йисан суварни мубаракна. Гьа инлай Владимир Путин Россиядин игитрихъ галаз гуьруьшмиш хьун патал рекье гьатна. Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильев Татарстан Республикадиз атана. Казань тӀвар алай аэропортуна ам Татарстандин премьер-министр Алексей Песошина къаршиламишна. Владимир Васильев Татарстандин президент Рустам Миннихановахъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абуру кьве республикадин арада экономикадин ва алишверишдин рекьяй санал кӀвалахунин алакъаяр мадни вилик тухунин месэлаяр гьялна. И юкъуз Дагъустандин руководитель Татарстанда илимдин ва промышленностдин, образованиядин са жерге карханайриз ва идарайризни фена. Дагъустандин руководителдихъ галаз санал Казандиз республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Рамазан Алиев, гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Раюдин Юсуфов ва Екатерина Толстикова, гьакӀни хуьруьн майишатдин министрдин заместитель Гьайдар Шуайбов фенвай. Дагъустандин руководитель Владимир Васильев республикадин вузрин кьиле авай ксарихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Абурун арада Дагъустандин халкьдин майишатдин университетдин ректор Яхъя Бучаев, технический университетдин ректор Тагьир Исмаилов, Даггосуниверситетдин ректор Муртазали Рабаданов, Дагъустандин медуниверситетдин ректор Сулейман Мамаев, педуниверситетдин ректордин везифаяр тамамарзавай Марина Мегьамедова ва Джамбулатован тӀварунихъ галай аграрный университетдин ректордин везифаяр вахтуналди тамамарзавайда иштиракзавай. Гуьруьшмишвиле гьакӀни гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Екатерина Толстиковади иштиракна. Анал республикада высшее образование авай гьалдин гьакъиндай важиблу месэлаяр гьялна. Дагъустандин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавайди тир Владимир Васильев республикадин промышленностдин чӀехи карханайрин руководителрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Анал промышленность вилик тухунин месэлаяр ва дибдин рекьер гьялна. Гуьруьшмишвиле килигай дибдин месэлайрикай сад промышленностдин карханаяр госзаказралди таъминаруниз талукь тир. Совещанияда гьукуматдин председателдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Абдусамад Гьамидова, гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Гьасан Идрисова, экономикадин министр Раюдин Юсуфова, Дагъустандин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководителдин заместитель Исмаил Эфендиева, промышленностдин министр Юсуп Умавова, са жерге чӀехи карханайрин директорри иштиракна. Дагъустандин руководитель Владимир Васильеван указдалди республикадин центральный территориядин округда Дагъустандин кьилин патай вири ихтиярар ганвай векилвиле Абидин Карчигаев тайинарнава. Абидин Карчигаев 1958 лагьай йисуз Махачкъалада хьана. Гзаф йисара ада республикадин къенепатан крарин органра жуьреба-жуьре къуллугърал кӀвалахна. Эхиримжи йисара МВД-дин полициядин начальникдин заместителвиле, гуьгъуьна МВД-дин обществодин къайда хуьнин рекьяй полициядин начальникдин заместителвиле кӀвалахна. Культура. 13 лагьай декабрдиз Буйнакскда Имам Шамил Ахульго тӀвар ганвай фильм гьазурунин кӀвалахар гъиле кьуна. Фильм гьазурун патал Кавказдин дяведин девирра Дагъустандин дагълух хуьрера гьихьтин эцигунар, гьихьтин дуланажагъ аватӀа рикӀел хканва. КӀвалахар башламишдалди вилик шегьердин кьил Исламудин Нургудаева проект тешкилнавайбуруз чухсагъул лагьана. Ахульго тарихда залан вакъиайрикай сад кьиле фейи чка хьана. Ина ивидин стӀал галукь тавунвай са къванни амачир. Ивидин леке тахьай са дагъустанвини, са урус солдатни амукьначир. Фильмди чи ватанэгьлийрин рикӀел имам Шамилан веси хкизва. Россиядихъ галаз меслятдалди, дуствилелди яшамиш жен, гьа са вахтунда дагъвийрин марифатдин ва эдебиятдин вири къайдаярни хуьн веси авуна имам Шамила. И мярекатда шегьердин руководстводи, диндин векилри, республикадин вири чкайрай яратмишдай коллективри, ансамблри иштиракна. Малум я хьи, 2 сятда давам жедай фильма яратмишунин фикир кьилиз атайди, и кар гъиле кьурди Дагъустан кинокомпаниядин генеральный директор Мегьамед Абакаров я. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Рамазановади танишарна.